anak. Nganong wala man ka nagskwela, anak? Ay, sakit akong puson, ma. Ay, unsaan naman nila karon? Wala man tay tambal. Ay, naku, bata ni. Nagunsa man di ka dito sa gaw. Ma, nagdagandagan naman ko, ma. Ay, nganong nagdagandagan man ka? Dapat waunta ka nagdagandagan. Diyos ko, kings paningot ka. Panuhot yun na ba? Pagkuhag bayabas dito, aron tambalan na. Sige, ma. Agtos ako dito, ma. Asa mang bayabas, ani? Ati Ara, nakakuha na. Oh, anak, asa nang bayabas, anak? Nakauli naman ka. Ma, derang bayabas, ma, oh. Sige, mama. Agto ko dito dagan. Hehehe, dagan-dagan ako. Uy, Marie, imong anak dito, Marie, kay nadamag. Sorry, wala ka nabadlong. Ha! Nadamag! Nung sa dyan to, uy, gahiag ulo atong bata.